A wedyn, mae hwn yn yr darlith gyntaf sgynnon ni ar ôl yr dynodiad yr safle treftadaeth y byd. Felly fydden ni jyst llongyfarch yn fawr iawn i bawb sydd wedi weithio mor galad ar y cais a fod hwnna wedi dod trwad yn llwyddiannus ddoe 'lly ynde. A wedyn ma' hwn yn gyfres o darlithoedd sydd wedi cael ei eiriannu gan yr tirwedd llechi Ogledd Orllewin Cymru ac gan Gronfa Eryri, Gronfa Treftadaeth y Lotri a Chyngor Gwynedd. A mae yna amryw o hein 'di digwydd yn barod a fod da ni'n mynd i cael fwy yn ystod y flwyddyn. Felly os ydych chi gyda diddordeb yn hynna fedrwch chi cysylltu gyda ni. Ond diolch heno i Vivian Parry-Williams sydd yn mynd i fod yn trafod fraslun o hanes a dathlu diwylliant a diwydiant yn Blaenau 'lly ynde. Felly ga i deud helo Vivian? Helo gyd, sut ydych chi gyd? O, gret heddiw. Da iawn. A wedyn ma' Vivian hefyd yn mynd i ymatab i amball gwestiwn ar y diwedd, ond mi fydd yr cyflwyniad yn digwydd. So os ydych chi isio rhoi cwestiwn yn ystod y darlith, os fyddwch chi'n gallu rhoi yn y question and answers yn y Q&A ar y gwylod, a fyddwn ni'n rhoi hynna ymlaen later on 'lly. Ond nawn ni basio ymlaen i Vivian i'r cyflwyniad fo ŵan amdan raslun o Flaenau Ffestiniog. Diolch yn fawr Gynlli, a diolch yn fawr iawn chi gyd am y croeso. I rai o di allan i'r fro ac i bawb arall wrth reswm, croeso mawr i chi i Flaenau Ffestiniog, lle yn ôl y diweddar Athro Gwyn Thomas, un o'n hogian i, yn ei gerdd Blaenau, a dwi'n dyfynnu rwan. Fe welwch freichlet o dref ar asgwrn o graig, sydd yn ddisgrifiad perffaith ddaearegol o'r lle, a'r tai fel petaent wedi codi ddyddiau ddu, mor agos a phosib i'r creigiau, ac wrth gwrs i'r gwaith yn y chwareli. Yn anffodus ac yn anheg, mae'r dref wedi cael enw drwg gan rai carfanna o'r wasg a'r cyfryngau dros y blynyddoedd. Ystrydeb ydy'r gair ynte, stereotype yn Saesneg. Cyfeirio at y glaw ar niwl o hagrwch y tomini llechi o gwmpas. Ydy, mae'n bwrw ma'n amlach nac mewn sawl lle. Ac oes, mae yna niwl yn disgyn dros yr ardal bob hyn a hyn. Ond wedi'r cyfan, mae'r dref wedi lleoli o ddeutu 700 i 800 troedfadd, neu 200 a hanner metr yn y mesuriadau modern, uwch lefel y môr, ac wedi amgylchynu gan fynyddoedd uchel. Ydy, mae'r gwastraff o'r diwydiant chwarelyddol yn agor yma acw. Ond heb rini, bydda Blaenau Ffestiniog ddim yn bodoli. Ond, fel dwi wedi dweud ac wneud yn gyhoeddus ar sawl achlysur yn y wasg, gwrth siarad a darlledwyr radio theledu, dwi'n ei gwahodd i ddod i fyny efo fi ar daith fer ar unrhyw ddiwrnod braf o'r fan hon, i ben Carreg Defaid, ar y ganolfan iechyd, neu'r hen ysbyty coffa, a ddygwyd oddi ar drigolion y plwy yn ddiweddar gan Fiwrocratiaeth. Ac fe gewch weld golygfeydd ymysg goreion rhwlan o wlad nad yn y byd. Dwi wedi cael y fraint o arwain nifer o deithiau cerdded ar gyfer cymdeithasau ac ymwelwyr i'r ardal dros y blynyddoedd. Ac wedi bob un o'r teithiau, a'r ymwelwyr hynny yn mynd oddi yma gydag argraff llawer mwy positif o'n fro nag arroddir gan amball aelod o'r cyfryngau na fu erioed a'i traed yma. Mae gymoedd ysblenydd megis Cwm Bowys, dafliad carreg o'r fan yma. Cwm Morthyn, uwch ben Tangrisia,
a chwm teigl a chwm cynfal yn y llan. A nifer o lecynna hyfryd i ymgolli'n llwyr yn ei golygfeydd. Ond dyna ddigon o ganmol ryddiaethwch y fro. Cyn i mi ddechrau, rhaid i mi bwysleisio mai braslun o hanes y dre ei diwydiant sy'n gen i. Byddai trafod pob agwedd ar ei hanes yn nghadw yma Moria. Felly, ffwr â ni. Tre weddol ifanc wedi seilio ar y diwydiant llechi ydy Blaenau Ffestiniog. Ond mae'r hen ran o'r plwy, Llan Ffestiniog, yn mynd yn ôl rai canrifoedd. Gwelir olion yn afol yn dyddio i oesoedd cynnar iawn o'n ymgylch ym mhob ran o'r ardal. A nifer o safleoedd o'r oes efydd, yr oes iarn, a chyfnod yr Rufeiniaid yn britho'r fro. Mae yna sawl llecyn y gyfeiriad cwm cynnal a chysylltiadau efo chwedlau enwog y Mabinogi a nifer o'r enwau lleol o gwmpas o'n i'n atgoffa ohoni. Wrth ddilyn rhai o lwybrau'r ardal, gawn ni'n arwain i sawl cwm hudol a hanesyddol a enwau sy'n gynharach. A phob un a'i nodweddion hynod a'i golygfeydd rhyfeddol. Ffordd y unig sy'n arwain am rai milltirodd drwy'r fro di Sarn Helen yn adlais o'r cysylltiadau a dyfodiad yr Rufeiniaid i domen y mur gyfagos sy'r ail 3 ganrif oed Crist. Fel y gwelir, mae olion dyn wedi bod yn naddu'r graig am ymwoliad i'w gweld yn amlwg i bob cyfeiriad o'r edrychwn. Ac yn ôl traddodiad, dywedir mae nhw arfon Methuselah Jones gafodd freuddwyd am garreg las oedd yn hollti'n dda, oedd i'w chael mewn lle a ddatblygodd mewn amser fel chwarael diffwys, dafliad llechan o ganol lle a ddaeth yn dref sylweddol yn y man. Roedd hynny tua chanol yr 1760au. Dilynwyd diffwys gan chwarael arall gerllaw, a gorwyd gan yr arglwydd niwbro ar ei dir ei hun, chwarael a'i hadnabwywyd fel chwarael lord, yr agosa at y dre mewn ffaith. A bu hwnna mewn grym hyd ei chau yn 1962. Dros y blynyddoedd, a gorwyd chwarael ar ôl chwarael ym mhob rhan o'r plwy. A thyfodd chwarael yr Oakley am ein amser i fod y chwarael lechi danddaearol fwyaf byd, gydag oddeutu 100 milltir o'r eilffyrdd yn gyfan gwbl yn yr amrywiol lefelau ni, yng Nghrombil y Mynydd. A dyna ddechrau'r ddiwydiant a ddatblygodd yn un o'r canolfannau llechi mwyaf byd mewn lle a dyfodd o ran ddiarffordd o Blwy Ffestiniog, gyda'i dyrnaid o dyddynod a ffermydd i ddod yn dre fwyaf beirionydd, Blaenau Ffestiniog. Ac yn wir, yr ail dre fwyaf yng Ngogledd Cymru yn 1911. Er i bwnc mewnfudo fod yn destun dadleuol iawn ein dyddiau ni. Diddorol ydy sylweddoli cyfraniad y sawl aeth yma i weithio yn y chwareli yn y 4eg ganrif o 15. Yn y cyfnod pan oedd bron y cyfan o'r gweithwyr cynhenid yn uniaith Gymraeg. Byddai'n fater o raid i'r nifer fawr ddaeth o dros y ffin i weithio yn ein chwareli yma i ddysgu'r iaith. Gwelir prawf o gyfraniad gwerthfawr y dysgwyr hynny i gadw'r Gymraeg y fyw. Wrth allan yr enwau a restrau etholwyr y Blaenau dros y blynyddoedd. Mae'r rhestr mor faith, fel na wna'i ddim traffarth, na'i'n traffarth enwi neb. Ond fi siŵr gallech chi gyd enwi nifer fawr o deulu, ffrindiau a chymdogion gyda chyfenwa estron i'r ardal hon. Dyna pryd y sylweddolwn faint o ddisgynyddion i'r Saeson hynny a'r hotol yma, gan drosglwyddo ei iaith o bwysedig i'w plant a phlant eu plant. Mae'r enwau
di-Gymraeg ar y rhestrau yn unfawr. Ar y disgynyddion hynny yn Gymru Cymraeg pur, ac wedi cyfrannu ac yn dal i gyfrannu tuag at gadw'r iaith a'n diwylliant a'r hen ffordd Gymraeg yn fyw. Felly, nid creu niwed i'n iaith maeth cyn beidio nifer ohonoch chi wrth setlo yma. Ond oedd yn rhan ohono ni, ac yn dal i fod. Diolch iddyn nhw. Ac fel dwi'n dweud, dim ond gobeithio a gwnaeth mewn fudwyr heddiw bentro i wneud yr un ymdrech. I ystadegau gyfeirio at y niferoedd uchaf a gyflogyd yn chwareli Stiniog. A llawer yn dweud mai rhwng 4,000 a 5,000 a hanner o weithwyr. 4,000 a hanner o weithwyr oedd yn y rhif uchaf. Gawn ystadegau manwl mewn adroddiad yn y papur wythnosol y Genedl Gymreig ar y 12 o Ragfyr 1893. Adroddiad dan benawd dirprwyaeth y chwareli am gyfarfodydd y gynhalwydd yn y blaenau i drafod sefyllfa gweithio yn chwareli'r ardal, hon oedd dan sylw. Ynddo cawn wybodaeth am y cyfantrwm o weithiau yn chwareli Stiniog dros y blynyddoedd, ac yn bist y niferoedd a laddwyd yn ynt yn flynyddol hefyd. Gwelir yn y manylion ac amnodwyd rhwng 1875 a 1892. Mae yn 1882 roedd cymaint â 4,919. Ia, dyna chi, bron i 5,000 gael eu cyflogi'n gyfan gwbl yn ei chwareli. A hynny'n golygu hwb mawr economi ardal iawn. Ond 9 mlynedd ddiweddarach, rydyn 1891, gostyngodd y niferoedd dros 1,000 i 2,830. I ateb y galw am gludiant o'r llechi i bob rhan o'r byd, agorwyd 3 rheilffordd i gyrraedd y dre. Yr LMS, GWR a rheilffordd Ffestiniog ar gyfer y gwaith hwnnw, ac at gwasanaeth boblogaidd yn gyffredinol. Agorwyd pwerdu trydan dŵr yn ôl wen yn 1899 ar gyfer gyflenwi trydan i rai o'r chwareli, ac ym Mai 1912. Blaenau Ffestiniog oedd y lle cyntaf ym Mhrydain i weld ei strydoedd gael ei goleuo gan drydan o egni'r dyfroedd. Yn ddiweddarach, yn 1963, agorwyd pwerdu Ffestiniog yn Angrisia, yr orsaf drydan storfa bwmpio gyntaf ym Mhrydain, a'r fwyaf yn Ewrop ar y pryd, a lle gyda llaw geisio fraint o weithio am 7 mlynedd ar 20 flynedd. Gwnaed defnydd arall o agorwyd o alefelau un o chwareli Ffestiniog yn ystod yr ail ryfel byd. Rhywbeth oedd i fod yn gyfrinachol ar y pryd. Penderfynwyd trosglwyddo'r Trysorau'r Genedl Brydeinig o'r Oriel Genedlaethol a Phalas Buckingham i chwaral Bwlch y Slates yn 1941. Ymysg y peintiadau bu ar gadw yn y chwaral yng nghrombil y manod mawr dros gyfnod yr rhyfel, oedd darluniau gan artistiaid enwog megis Rubens, Rembrandt a Michelangelo. A fe sibrwyd ar y pryd i dylse'r goron neu'r Crown Jewels gael ei storio hwnna hefyd, ond stori arall ydi honno. Mae enwau nifer o chwareli hyn yn ateinio yn y cof, Oakley, y chwaral danddeiarol fwyaf yn y byd, gyda 1,800 yn gweithio ynddi yn ei anterth. Roedd ag ganol rhyw bryfdir, llechwedd, mae'n fferen, foti, gymorthin, holan, brysgan, moelwyn, rhosydd, Bwlch Slates, graig ddu, drym ac yn y blaen.
Allan o'r llewyrch a fodolau yma ar y pryd, tyfodd nifer fawr o fusnesau, masnachdai, i ofalu am ofynion y dinasyddion. A hyd at droad yr 18fed ganrif edrychai pethau'n addawol iawn am ddyfodol llewyrchus i'r blaenau. Estroniaid oedd mwyafrif helaeth o'r perchnogion, wrth gwrs, y rhai oedd gan ddigon o arian i wyddsoddi yn y cloddfeydd. Tra by'r garreg glas yn ffon fara i'r chwarelwr a'i deulu, fe wnaed elw mawr ar drael y llafur caled gan nifer o berchnogion, megis Samuel Holland, Teulu'r Oakleys, Plas Aml, a'r Greves Llechwa. Ac fel y dywedodd y bardd, allu deifio'n rwydro. Chwarelwyr, wych wir haelion, ar wygant y creigiau yn yfflon. Lladdurwaith o'r holl fro hon, naeth ddegain cyfoethogion. Cymaint y bwrlwm hwnnw nes y gweli poblogaeth y plwy yn cynyddu ar raddfa mor gyflym fel na ellid cadw i fyny gyda chyfleusterau ar ei gyfer. Fel plentyn yn tyfu fyny rhys ydyn, dioddefodd y blaenau yn sicr o groen pens. Yn ystod y 40 ganrif ar 15, dioddefodd y fro o bob math o heintiau. Yn bennaf oherwydd afechydon yn oed a diffyg carthosiaeth a ffrindar cyflenwadau digonol o ddŵr glân ar gyfer y trigolion. Wrth ei ganodd y bobl dyrru yma i'r Klondike lechfawol, cynyddodd y problemau wrth i deuluodd gael ei gwasgu i gytiau dau bychan a seleri, heb fath o gyfleusterau ac ymeron yn ganiataol heddiw. Lle deunodd yr afechydon. Cymaint oedd effeithiau'r teiffod yma yr adeg hynny, fel y bedoddwyd yn gleddyt Stiniog. Chwarael Llechwedd oedd yn arloesol yn 1891 drwy gyflwyno trydan i weithio peiriannau'r chwarael a dilynwyd hyn gan y chwareli eraill yn raddol dros y blynyddoedd dilynol. Ond os oedd hynny'n arloesol, roedd dyfodiad cwmni Yale y bwerdu Dolwen ar yr afon Dolwen tua milltir i lawr o dan y grisiau yn 1899 yn chwyldroadol. Dechreuwyd trwy gyflawni trydan i rai o'r chwareli ac yn Hydref 1912 cysylltwyd strydoedd y dre gan oleuadau trydan yn lle'r golan wy ac olew a ddefnyddiwyd gynt. Gwesty'r Queens, neu tŷ gorsaf erbyn hyn, yng nghanol dre, oedd yr adeilad cyntaf i'w gysylltu â thrydan ar yr un adag yn 1912. Anfonwyd y llechi'n wreiddiol o chwareli'r ardal gyda chaffela a throlia i gei cemlyn ar yr afon Ddwyryd yn Maentrog, lle allwythwyd y cynnyrch i gychod ac yna ei chwilio i Borthmadog. Mae trosglwyddo i longau mwy i'w dosbarthu i bob ran o'r byd. Ond disodrwyd y drefn hon y fuan wedi dyfodiad y lein fach. Roedd yma dail reilffordd yn gysylltu'r dre, mae'n dweud yn gynharach, a gweddill o wlad yr un adeg. Agorwyd y reilffordd cyntaf yma, reilffordd Ffestiniog, neu'r lein fach ar lafar, yn 1836, yn benodol i gario cynnyrch y chwareli i lawr i'r harbwr newydd ym Morthmadog. Trefn o ddisgyrchiant neu gravity oedd modd teithio gwreiddiol Ffestiniog Railway byd enwog. Mae dwi'n dweud yma port sy'n ddylwa fwyaf ni erbyn hyn. Disgyrchiant yn golygu fod y lein wedi chynllunio gan gwmni Spooner fel y byddai'r wageni llawn yn rhedeg ar
raddfa gymhedrol bob cam o'r blaenau. Siwrnau o 2,10 i Borthmadog ar eu pwysau hunain. Yn y ddwy wagan ola, rhoddwyd 2 geffyl i dynnu'r wageni gweithio yn ôl i ddiffwys yng nghanol dre. Erbyn 1863, disodlwyd y drefn honno a gwnaed y ola redundant pan gyflwynwyd injan stem i yrru'r trenau i'r harbwr. Yn gweithio felly hyd y 1930-40 nes ei chau. Fel y gwyddwch, mae'n debyg ailagorwyd y lein i'r blaenau yn 1982 fel atyniad twristiad yn unig. Wedi sawl cynllun ar y bwrdd, pasiwyd deddf gwlad yn 1872 i gael lein i gysylltu blaenau a lein Dyffryn Conwy oedd wedi cyrraedd Betws y Coed ers 1868. Roedd cynlluniau wedi bod i ddod ar lein grŵp emachnol wreiddiol ac i fanteisio ar farchnad eitha sylweddol boreli'r lle hwnnw hefyd. Ond trwy ddyffryn lledr y deithpwyd yn y diwedd. Cychwynnwyd ar y gwaith cymhleth a pherglus hwnnw yn 1874 a chwblhawyd y lein i gwmni'r London and North Western Railway yng Ngorffennaf 1879. I gyrraedd y blaenau roedd ambell broblam ddaearegol enfawr i'w goroesi a gwnaed hynny'n feistrolgar gan Owain Gythyn Jones a'i gwmni Benachno pan adeiladwyd Pont Tan yr All neu yn ôl yr enw cyffredin arni. Enw anfarwolwyd Owain Gythyn Jones am byth Pont Gythyn. Ond nid croesi'r afon lledr oedd yr unig flaen tramgwydd i'r cynllun o Belffordd. Roedd moel fernogydd rhwng Blaenau Doddelan, sef Roman Bridge i chi a fi, a Blaenau Ffestiniog. Ond rhwystyr na ellid ei goncro, ond drwy dyllu twnnel drwyddo fo. A dyna chi dynol. 2 filltir a chwarter o hyd. Un o'r hiraf yn y deyrnas gyfunol. Hefyd ystumio tua'r blaenau a'i marchnad lechi sylweddol a'i photensial teithwyr ar yr un pryd. Oedd cynllun y Great Western i'r GWR o gyfeiriad y Bala. A mi gyreddodd honno yma yn 1882. Felly roedd 3 chwmni reilffordd ar gyfer masnach a theithwyr Blaenau Ffestiniog o 1882. 3, cofiwch. Ond ffarodd lein y Gret, neu Great Western, ond tan 1961, cwta 80 mlynedd wedi agor, wrth i'r lein gael ei boddi gyda chynllun Tryweryn tua'r Bala. Ond by'r darn rhwng atomfa draws fynydd ar blaenau ohoni ar agor nes Caer Atomfa yng nghanol yr 1990. Ymddangosau bwrlwm o diwydiant llechi ar sawl agwedd ar fywyd y fro. Yn 1848, agorwyd ysbyty'r Oakley gan berchenog y chwaral o'r un enw yn ardal rhyw bryfdir o'r dre. Yn 1927, agorwyd yr ysbyty Coffa newydd trwy gasgliadau arian prin trigolion yr ardal, cof am aberth bechgyn y fro, gollwyd yn y rhyfel mawr. Ond gwarth i'r awdurdod iechyd y Betsi Codolodr, yn ei anoethineb, ceiwyd yr ysbyty Coffa mawl brotestio'r ardalwyr yn 2014. Ia, dyna chi, union ganrif i flwyddyn cychwyn yr rhyfel mawr. Neu collwyd nifer fawr o fechgyn ifanc yr ardal hon. Mae cofeb gyda genwaid dros 300 o'r milwyr hynny ar gadw o tu mewn i'r rhain ysbyty o hyd. Be fa rheini ddweud wrth oedd y modd y bu aelodau am deimlad gwyllgor y fwyell Betsi Cadwaladr anghofio ei haberth.
Ar un adag roedd dros 30 lle o ddoliad ar agor yn y blwydd. Yna'r ddwsin sydd â'i drysa'n agored heddiw. Roedd nifer o'r capeli gyda gweinidog preswyl yn ynt a goffeiriaid yn yr eglwysi. Am cam gyfrif i tua 200 o'r ffeiriaid hynny wasanaethu'r plwy dros y blynyddoedd. I roi rhyw syniad o bwysigrwydd crefydd yn y blaenau dyddiau y byd, mae'n anodd credu heddiw fod bron i 500 a hanner ym mynychu ysgol Sul Capel Tabernacl yn reolaidd yr un adeg. Gyda 58 o athrawon yn dysgu'r mynachwyr pan oedd y capel yn ei anterth a ddechrau'r 20fed ganrif. Roedd lle i ganodd o aelodau eistedd yn Capel Tabernacl. Cafodd y capel ei chwalu tua 40-50 mlynedd yn ôl o ddiffyg aelodau sy'n adrodd cyfrola am ddirywiad crefydd yma. Mae yna lawer mwy i ddweud ar bwnc, ond rhaid gwylio'r cloc. Mae yn y blaenau sawl cymdeithas yn cael ei chynnal, ond mae Covid filltith wedi rhoi taw ar weithgareddau cyhoeddus ar hyn o bryd. Yn anffodus. Mae faint sglodion adnabyddus yn dal ei thir yn dda, cymdeithas hanes, eitha llewyrchus, sy'n cyhoeddi eich lwygrawn ei hun, rhamant bro yn blynyddol. A chofiwch ei brynu pan ddaw allan bys a chwedd. Werth i gael. Clwbiau camera, sgota, cerddad, merched o awr, 2 gor meibion, gor merched, cor cymysg, erwydd fod wedi gwanhau o ran aelodau i gyd yn ddiweddar. Seindor fenwog yr Oakley, adrannau o'r Urdd. Mae mabwll nofio agored y cyhoedd, neu mi oedd o tan Covid yma. Clwb rygbi a themau pêl-droed ac yn y blaen. Ond yn bwysig iawn hefyd, cyhoeddir y papur bro gorau o papurau bro. Llafar bro, sy'n cynrychioli dalgylch Stiniog sy'n cybellad a thraws fynydd y maint yr oed. Fel sawl papur bro, mae'r llafar wedi wynebu sawl o'r gyfwng yn ddiweddar oherwydd y Covid filltith a chostau cynyddol ei gynnal. A gyda llaw, os oes rhywun sy'n gwrando gyda diddordeb yn eich papur bro, yn dymuno bod o gymorth i sicrhau ei ddyfodol. Cysylltwch â fi neu unrhyw un y swyddogion llafar bro, byddwn nhw'n hynod diolchgar o gael wynebau newydd i ymuno fo'r tîm i sicrhau ddyfodol o. Petai amser yn ganiatáu, mae hanes addysg yr ardal yn ddigon diddorol, fel mae hanes llywodraeth leol, sefyllfa iechyd y fro, corau, bandia, ystafodau, siopa a phobl flaenllaw anedd yma ac ati. A dyna ni, mi gawsach chi fraslu'n o sut le oedd Blaenau Ffestiniog y dyddiau fu. Mawr ddy'r cwymp yn wir. O fod yn blwy, fel o'n i'n dweud yn gynharach, oedd yr ail boblogaeth fwyaf o Gogledd Cymru ar ôl Wrecsam yn 1901. Gyda phoblogaeth o ddeutu 11,000 a hanner. Fwy na Rhyl, Bae Colwyn, Bangor, Llandudno, Caergybi, Caernarfon a'r gweddill y cyfnod. Tra bod lleill mae gyd wedi dyblu a thryblu yn un i phoblogaeth. A niferoedd yma wedi goswyn i tra ffreian biodd o erbyn hyn. Ar ystadegau cyfrifiad 2001 ac 2001, gwelir ei boblogaeth ostwng o dan 5,000 am y tro cyntaf ers 1861. Ond mae'n dal i fod y plwy mwyaf poblog Sir Feirionnydd. Gostyngodd y niferoedd yn drychinebus dros gyfnod y ganrif, pryd roedd hyder mawr am ddyfodol disglair i'r fro yn 1901, a phob beth yn edrych yn addawol i'r blaenau. Gwelwyd effeithiau dirwasgiad yn y diwydiant llechi ar ei weithaf yn ystod y degawd filynol. A phan mae'r wyau gyd mewn un wasgad, ar y wasgad o'n syrthio, a'r gymuned i gyd yn dioddef.
Ar ddechrau'r 20fed ganrif, gostyngodd y boblogaeth bron 2000 mewn degawd dros nos fwy na lai. A dechreuodd y diriwiad enbyd a ddaeth ger bron yr hen dre anwyl hon. Bydd i'r llanw mawr sydyn yn ystod y bedwerydd ganrif o 15. Daeth y trai yn llawn mor gyflym, gan adael yr hyn sy'n gennym heddiw ar ddechrau'r 20fed ganrif ar 20 fel gweddillion tref lewyrchus. Oedd yn ffynnu ym mhob ystyr ar ddechrau'r 20fed ganrif. Be ddigwyddodd dydwch? Be ddigwyddodd? Anodd credu bod mwy o bobl, gwrndwch yr enwan, anodd credu bod mwy o bobl yn gweithio yn y chwareli lleol yn 1882, sef 4,919, a sy'n byw yma yn gyfan gwbl erbyn hyn. Dyna chi'r stateg. Trist. Gyda'r boblogaeth wedi gostwng o dan 5,000 erbyn hyn. Fel ni dweud. I mi, mae hyn yn braw o'r modd y byd Blaenau Ffestiniog a gyfrannodd gymaint mewn sawl ffordd i'r economi genedlaethol. Gael ei hanwybyddu gan y rhai a ddim mewn awdurdod dros y blynyddoedd. Dwi'n gobeithio bod y rhain yn gwrando. Do, bydd ychydig oleuni ar y gorwel a'r blydiau wrth i gynlluniau trydan arloesol Maen Twrog yn y 1920au. Anna Grisia thrawsynydd yn y 50au a'r 60au, greu canodd y swyddi dros dro leia. Aeth nifer fawr y swyddi cyflog da, llawn amser, cil agor y tonfa. A ryw hanner cant yn Anna Grisia. Ond fel y gwyddoch, daeth diwedd yr atonfa a hwylan go fawr yn arch yr ardal. Ac mae olion diriwiad ym mhob ystyr gair yn hollol glir ar strydoedd a chymdeithas yn gymuned erbyn hyn. Waeth heb a chelu'r gwirionedd, waeth heb a rhoi'r penna yn y tywod. Beth bynnag ddywed ambell wleidydd, mae'r ardal hon wedi dirywio'n weithfaol, yn lasnachol, yn economaidd, ac yn sgil hynny yn gymdeithasol ac yn ieithyddol. A'r gymdeithas oedd mor gyfarwydd i'n cyndadau i fyny hanner canrif yn ôl wedi diflannu bron yn llwyr. A'r iaith Gymraeg yn prysur ddadfeilion un o'i hen gadarnleoedd. Oherwydd prinder gwaith, gwelwyd sawl teulu bobl ifanc yn gadael y fro, a mewn fito pobl yma o ffin yn cyflymu yn sgil hynny. Does na'n gobeithio bydd mewn fydwyr heddiw yn dysgu'n iaith fel y gwnaeth mewn fydwyr y bedwerydd ganrif o 15. A chyfrannu tuag at y targed o filiwn o siaradwyr Cymraeg erbyn y flwyddyn 2050. Gweithio yn arw. Ydych chi, mae'n gas gen i ddiriwiad mewn unrhyw siap neu drefn. Mae ffeithiau'n profi mae brwydro yn erbyn diriwiad dan at blaenau dros ganrif. I ryw lygedyn bach ddod nawr ag yn y man i godi gobeithion. Cynnau rhywbeth tebyg fe hanes Dyffryn Nanlla, Bethesda, Corris, Gwmpa Machno, ac ardaloedd chwarelyddol Cymraeg eraill. Sgwn i pam? Nid ddim mwy ar y pwnc rhag i mi ffrwydro. Dim ond ychydig o bobl sy'n dal ar ôl yn ein byd sy'n cofio'r cyfnod pan oedd trenau'n cario tunillu o gynnydd y fro ddim ac yn gyfarwydd â sŵn sgidia hwylion y chwarelwyr yn dod i lawr stryd lord. Faint sy'n ar ôl dy beth sy'n cofio bysys llawn y weithwyr yn mynd i gyfeiriad yr Oakleys a Llechwedd. Pwy sy'n cofio cwsmeriad y Borthmadog oedd yn dod i fyny blaenau siopio oherwydd bod siop fawr Woolworth yma. Dygonyn ma'n oedd yn Borthad ag hynny. Yn erbyn hyn mae Tesco, Aldi, Lidl a'r enwau amlwg eraill yn denu siopwyr o'r blaenau y port i warin nhw. A Woolies blaenau wedi cael ers blynyddoedd. Serch hynny,
I mi, does na unllan y byd tebyg i'r Blaenau. Mae seiliau'r gymdeithas annwyl hon, a gafodd ei geni ymysg y cerrig leisio yma, a'i magu gan chorelwyr diwylliedig pan oedd cabanau'r choreli a chapeli y fro yn dal i ffynnu. Lle mae cyfeillgarwch a chymwynas yn rhan anatod o'i natur. Mae'r gymdogaeth ar y cyfan yn dal i gredu bod dyfodol i'r lle, gweitha pawb a phopeth. Lle mae carfan frwd o bobl ifanc yn rhan o fentrau sy'n gweithio'n galad i geisio greu gwaith ac i godi'r hyn dren i ôl. A mawr yw ein diolch yn gobeithio iddyn nhw. Mi ydw i fel mewn fudwr fy hun ers dros 56 mlynedd bellach yn ei ystyried yn fraint cael byw yma ac yn gwerthfawrogi fel bod yn rhan o'r gymdeithas glos hon. Erbyn hyn, dwi'n credu bod llai na 100% sy'n gweithio yn y diwydiant trin llechi ar oes fodolaeth i Flaenau Ffestiniog, a hynny mewn 2 chwarel sydd ar ôl, Bwlch Slatars a Llechwel. Beth fasam cyn beidiau'n radical i'n ddweud am y sefyllfa yma? O, daeth tro ar ddydd yn sicr. Cyfrannodd cynnyrch Carreg Glas Stiniog yn hael iawn tuag at economi Brydain am gyfnod o dros ganrif a hanner y mwy. A hynny ar draed llafur diflino'r chwarelwyr a iechyd. Mae'r cerrig beddau yn mynwentydd blwyddyn dyst ohoni. Yn ein bryd i'r wladwriaeth dalwyr ddoled yn ôl WNI. Cyfrannodd llechi Stiniog yn helaeth iawn tuag at economi yn ardal Cymru a Phrydain dros y blynyddoedd llefrchus yn un sicr. Ond ymddengys i'r sawl sydd mewn grym bod amser talu'n ôl wedi hen fynibio. Ar ystadegau poblogaeth ac economaidd dwi newydd gyfeirio atyn nhw yn braf o hynny. Fel y soliais i gynt, amyddywch i mi am ailadrodd eto. Mae'r plwy oedd ar ail boblogaeth uchaf yng Ngogledd Cymru a ddechrau'r 20fed ganrif i lawr i dreian y boblogaeth honno erbyn hyn. Ei economi'n gwegian i'w gymaru â hyn oedd yn 1991. Mae gen i farn bersonol o'r rhesymau dros y dirywiad, ond darlith ar hanes lleol di hon i fod, gyda'r wleidyddiaeth a diffygion gwleidyddion, felly taw piau. Wrth gloi, mi hoffwn i ofyn cwestiwn perthnasol i'r hen ffordd o ddiw yma, mewn ffurf pennill a gyfansoddais ar gyfer y ddarlith hon. Dyma hi. Ein tref, ein cynefin. Oes modd ei adfywio fel y dyddiau gynt, a delfrydain cyn dadau yn dod yn ei hynt. I mi, gwir o beithion, nid breuddwyd ffôl, yw dymuno gweld adfer rhain blaenau nôl. Ond aroswch funud, wrth i mi orffan sgwennu'r ddarlith hon, daeth newyddion calonogol iawn i ardaloedd Llechwel y Gwynedd, gan gynnwys Blaenau Ffestiniog, atom amser cinio ddoe, yr 8fed 20 o'r Orffennaf. Amseru gwych yn wir de. Diolch yn fawr iawn i chi, UNESCO. Wedi sawl blwyddyn y gyflwyno cais i UNESCO i ddynodi broedd y llechi yn safle treftadaeth y byd. Cafwyd cadarnhad bod y cais wedi bod yn llwyddiannus. Golyga hyn fod chwareli Stiniog ar gweddill yn cael ei ystyried ar yr un lefel a'r Taj Mahal, Wal Fawr Tsieina a'r Grand Canyon o ran pwysigrwydd yn hanes y byd. Oes ond gobeithio'n arw daw bendithion i'r ardaloedd hyn ac y cawn weld hynny'n economaidd ac yn gymdeithasol y mendym. Daeth
rhywfaint o werthfawrogiad a chydnabyddiaeth o'r diwedd. A fel dywed rhan am ennill i mi, gwir o beithion, nid brifyd ffôl, yw dymuno gweld adfer rhain mlaenau nôl. Cof am y sawl ddim cynnal y gweithaoedd yr ei hyn, trwy lafu'r cariad a thrael ar iechyd dros y blynyddoedd. Yr hen chwarelws a blaenan iddy'r sylw hwnna. A diolch i chi am eich gwrandawiad. Diolch yn fawr iawn i chi am hynna, Vivian, dwi wedi sgwennu gyn gymaint i lawr wrth nodiadau, yn dysgu llwyth. Mae gen i fi amball i gwestiwn yn fama. Yn gyntaf, be ydych chi feddwl wneith y datganiad ddoe gyda'r UNESCO i'r ardal? Bydd gwella'r dref, a dwi'n meddwl fod hwn ydych chi wedi atab hwn ar y diwedd yn fanna, ond fysa chi'n hoffi i adio neu ategu hynny? Wel, yr unig beth allai ddweud, Gwenlli, ydy dwi'n cofio pan oedd hyn mae hyn wedi bod ar y gweill ers rhai blynyddoedd bellach. A mi oeddan ni fel aelodau Gymdeithas Hanas wedi bod yn reit frwd, da ni wedi bod yn gobeithio'n arwes blynyddoedd, cael rhywbeth tebyg i besgyn Llanberis, mae gennyn nhw ganolfan greftadaeth, gan ni yn nghanol o dre, da ni wedi bod yn trio ers blynyddoedd gael y cysylltiadau. Sy'n dod â bobl yn ei bysys ac yn ei ceir yn mai weld yna lle pwrpasol yn cael ei redeg gobeithio gan yr amgueddfa lawr yng Nghaerdydd. Dyna sy'n gobaith mawr i yn bersonol. Ond wedi bod yn siarad efo cynrychiolwyr y criw yma oedd yn mynd rownd i roed y cais mewn i ddynodi'r fan hyn yn ardal dreftadaeth y byd. Doedd nhw'n swnio fel bys yna doedd yna bwcad i waelod o arian ar gael. Dyna'r ateb bendant geisio sydd fynd. Ond siawns gen i yna fu yna o'n, newedig lle fel blaenau yma, mae blaenau yma'n heiddi cael. Dim mwy sy'n be mae neb aros wneud. Hon oedd brif ddinas lechu'r byd. Dim mwy sy'n be mae Bethesda a Llanberis a Dyffryn Llanddau. Ni oedd, hon oedd y bencadlys y brif ddinas yma. Yn gobeithio na rod o, dwi'n reit hyderus y gewn i'r rhywfaint o gyda'n sicr chi fynd a dynnu sylw at y blaenau rwan. Ac hefyd, na i tynnu sylw yn sydyn iawn, mae dim ond rhan fach iawn o be fysa'r ddangosfa ar gael yn Antur Stiniog yn does, ond mae fod fysa arddangosfa yn wir yn bosib i'r Gymdeithas Hanas a be sydd yn storfa mewn ffordd yn does? Yn sicr, mi o gynna ni arddangosfa fechan Gymdeithas Hanas, ond gen i bobl i mewn i'r lle. Ond fel dweud, mae'r Covid felly wedi defitha bob beth, a da ni wedi cael symud o'na na ffodus yn gwneud lle i'r bobl sy'n dau fita i'r caffi. Oedd trefniant reit ddymunol y gwir. A dyn mae gen i gwestiwn arall. Tasai hanes lleol yn rhoi darlith ganrif i heddiw, parthed hanes Blaenau Ffestiniog? Wan, da chi'n gweld fod yn allan i ddim o'r dda. Beth fyddai neu hi'n debygol o ddweud ynghylch a arwyddocad dynodiad safle treftadaeth y byd ddoe? Wel, aroswn i am ryw 5 mlynedd i weld yn union faint o fuddsoddiad sy'n mynd i fod yn gen i atab i hynny di gwir agos Gwenlli. Mae'n dibynnu yn union faint o arian sy'n mynd i gael ei fuddsoddi gan y criw sydd yn gyfrifol am dynodi'r lle yma'n safle treftadaeth y byd. Dwi'n gobeithio na bydd yna dipyn go lewn dyma. Bydd yna dipyn o newid mae'n gobeithio. Neu'n weithio mewn 100 mlynedd. Ond dwi'n meddwl bod, fel ydych chi'n dweud, fod o yn yr gwerthfawrogiad na'n dydi, ar drael yr rei pobl oedd yn gweithio'n galad, yr pobl ar ei ddim cael yr cyfalafaf allan, mae o yn rhyw fath o ffordd o gwerthfawrogi'r holl waith, cos da ni'n gallu gweld faint o waith sydd wedi mynd fewn, jyst fel ydych chi'n dweud, o amgylch ni ar gwastraff, ynde? I fi, fod o'n hacker, dwi'n meddwl bod o'n
bod o'n rhywbeth da ni yn gallu dweud blws yn llygyd i, ynde? Ia'n union, ia. Mae rhan o'na ni fod i, mae'n rhan o'n triwthadaeth ni, da ni'n falch iawn o'no fo. Ia, mae pobl wedi bod ar hyd y blynyddoedd, pobl o tu allan i'r ardal i ni, mae o'n rhan ohono ni, dydi. Fel dwi'n dweud y llawer, o'n i bai am y dwi'n mynd i chi mae'r Blaenau Ffestiniog yn hwnna. Na, ddim o gwbl na, a dyna dwi'n meddwl bod o'n rhywbeth rhaid i ni ymfalchio yn efo, ynde? Os oes na gwestiwn arall, mae gennych chi rhai funudau i rhoi cwestiwn at ei gilydd. A dyna ni ar y gair. Sut mae fe fel chwarelwr o 43 o blynyddoedd, dwi'n teimlo fod... sut mae Fef, ydy'r cwestiwn, sori. Sut mae Fef? Fel chwarelwr o 43 o blynyddoedd, dwi'n teimlo fod wedi rhoi ar draws hanes y Blaenau'n onest ac yn gywir. Mi ddoes amser Blaenau eto rhywben gyda lwc. Diolch, Dafydd Linley. Dim cwestiwn, ond... Da iawn, Dafydd Linley, da iawn o chdi. Choder Gio, na fo, da iawn o chdi, boi. A gyda hynna, mi na i diolch yn fawr iawn am rhoi sgwrs mor ddifyr, a fel dwi'n dweud, dwi'n siŵr bod pawb wedi bod yn sgwennu lawr llwyth o nodiadau, a dwi'n siŵr byddwch chi'n gweld nhw wedi dotio fewn yn stwff brocast gyda hir amdan gwahanol lanes a trens. Sgynna ni gwestiwn, neu ydy hwnna? A fydd Bethan a Dan, dwi'n mynd gwybod os ydy hwn yn gwestiwn i Vivian, i fod yn onest. Ond nawn ni rhoi ymlaen gan fod oedd o yna llun de Vivian. A fydd Bethan a Dan yn agor cangen o'r bragdy yn Blaenau? Dwi'n mynd siŵr iawn os ydy hwnna i Vivian i atab. Hwnna'n gwestiwn da iawn. Gobeithio'n arw bydd y drem am o'r llefyrchus a bydd bragdy cybi a llawer o fragdau eraill a bob math o gwmnïau mawr eisiau dod yma i fasnachu. Dyna di'n dymuniad ni gyd. Wrach welan ni'r amser mewn lian iawn gobeithio. Felly, Cai, ymestyn diolch yn fawr iawn, Vivian, am rhoi'r sgwrs. Croeso gen ti, pleser byr. Mwynhau yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn. A dwi jyst yn mynd i rhoi yn y chat sef yma i bawb. Os fyddwch chi'n hoffi i ymatab i syrfei ar y nosweithiau, mi fydda fi hefyd yn gyrru nhw drosodd mewn e-byst i chi. Ond jyst rhag ofn trafod ar cychwyn eich meddwl chi, neu ar frig eich meddwl chi, fyddwch chi'n gallu ymatab i hwnna. Ond gai ymestyn diolch yn fawr iawn i chi, Vivian, am gwario noson gyda ni yn hytrach na ymlacio. Diolch yn fawr iawn. Croeso, Dad. Hwyl am. Hwyl fawr. Diolch, Glyn. Sori, Glyn, diolch yn fawr iawn.